Ну, дан дац хӀинца. Первый эфир тӀехь дара кхунна куьг тӀехь Кассио, ва сразу нан тухуш Рамзан дагавеара, суна тӀе мийра бетташ. Велла волу бусалба ваша вац кхин. Цунна тӀе мийра бетташ, короче. Нан дечу вара кхин. Хьалма, Дела лелар на каком году сацийна ду? Собар де. Представь себе, какое это правило. Это правило он не видит. И таких правил можно проводить сотни и тысячи. Культура, нравственность, дух, без каких-либо корыстных целей. Значит, эти Золотое правило яц кхо юьйцуш йолу. Вообще, ислам дин при чём тут, ца кхета со, Древняя Греция дуьйцу, Тора чохь даже яздина ю иза. 2000 лет до Мухаммада ю бохуш. Как вести себя с друзьями? Аристотель ву. Как вести себя с друзьями, аьлча, Аристотель отвечал бах: так, как хотелось бы, чтобы они вели себя с вами. Гесиод, Сократ, Платон, Сенека, короче, мел тысячи лет до Мухаммада вообще массара йийцина йолу золотое правило, короче, ислам дин правило ю, оказывается. Вай баккхийчеран образ. Вот золотая середина, ещё золотое правило. Короче, шайга золотой дворциш, золотой перстниш, короче. Золотой цепь. Собар де, как вести себя друзьями, друзья, братеш беш хӀун дан деза аьлла ду исламехь, зуда дӀаяла веза. Хьажа, хӀинца вообще чӀогӀа, короче, хазачу дирзина хӀара, действительно, и прелюбодеяние, и перенос сура чохь ду иза. И вообще тӀехь ма ду, цул хьалха зур далайта ма ду церан цигахь. И 13, и 4:23 маца доьссина, цул хьалха, короче, лелинарг сийна цӀе ма ю цигахь. Ма телаш, цӀе ма тела. Кассио сахьт цо миска нахана дӀаделла. Беза мархи баттахь. Да отсохнут ваши руки, боя. Да. И Кассио чисто по ностальгии лелош ду моьтту суна тахана. Вообще, дуккха крутой. Разный фитнес-браслеташ, любой кепара батарейка, дукха лаьтташ, любой функция шеш, ма ду, и Кассио. Цхьа хӀета яций, унижать ма беза керста бохуш лоре. Аят дале, цхьа бехкера, дӀадехкан меца. Клоун ца яздинера хӀинца, короче, мелла, короче. Нагахь объект олу, всё равно доллар багар, короче. Цхьа жимал отстрелщик, короче, а ты руса, уже руса поведение, хӀинца цо шорт, шорт нарезать дина, я. Изам, и хӀума дуьйцучохь варий те, зикар деш берш, уьш голубой шалхо уже бу, наркоман, алкоголик, йо нохчийн къам, гӀалгӀайн къам а ва шайн ден хӀун яздина хьалаца бо, иза ма ца хуьлуш цхьа а йист котам. Цаьрга бешта хила разрешение ца ло кхарна. Хьажа, вот и нахаца ма лела аьлла, и аят дуй, и доссале, церан оцу ша болу церан и Абу-Бакарш, Ӏумарш, Ӏеланаш, кхиберш, кхиберш. Уьш мичара бевлла вообще, хӀун движение ю церан цигахь? И махар юкъа даккхале, и ша долу хӀума, и цхьа а цигахь дозанаш хила а хиллай церан. Ибрахим, хӀун элира, хаттар ца хилла? И нахаца леларе, цхьа и хӀума сацуш долу айча дуй, вот, цхьа дийш там айча, уьш маца юкъа девлла бара сан, цул хьалха. Уьш юкъа довлле хьалха. Как бы лелина болх хуьлу. Сура перенос мекканский сура ду. Мекка волуш доьссина хуьлу кхуза. 15 или 20 год, уже пайхамар доьссинчул тӀаьхьа отменить дина, и блядство, и на часовые браки, хӀун дина. ХӀокхара йо-йо тӀеваьхьа, шо хьалха йина шуна хӀун дан деза бохуш. Шайн тӀе, бедар тӀе кусок яккхий, и вай дуьхьал временный брак е бохуш долу хӀума. 19 или 20 год пророчество бен дӀадаьккхина дац суна хьайца. Берзан цӀена лела дац, как раз цу хенахь бен. Хьажа берзан цӀена деш ма хилли цара. Мухьаммад иши, короче. Хьаж дина цигахь идолаш болуш. 300 та хӀун идол вара ца боху цара. Масийтта уьш Мекка хьаяккхаре, хьаж ма диний цо цигахь. Гонаш туьйсу, короче. Берзан лелаш а хилла цигахь, хьаж деш берш. Идолаш хилла цигахь. ХӀара хилла царна юкъахь, хӀара ша берзан хилла ца хилла ца хаьа суна вайн нуц. Хьажа, вот и 4:23 дуй, там же сказано, запрещены вам матеря, там, дочери, туда-сюда. Как запрещены? Бахко, то есть вот этот процесс женитьбы запрещен? Или церт, как бы, хилар, иштта лелар запрещено? Потому что иза разный ши хӀума дуй, то есть зина отменить деш, цхьа указание ю цигахь, цул хьалха, как бы, нах лелаш полностью шайн. Нах хеташ ма буй нах. А потом там есть ещё бракосочетающий процесс. И вот это, как это понимать, что раньше пришло, что позже? Ибрахим, бракосочетающего процесса там вообще нету. В его банде его вообще не было, он так и умер, его не сделал. Они просто платили за женщину и всё, совокуплялись, и это считалось уже его, короче, егошней игрушкой. Вот это и есть у них никях, у них нету брака у мусульман. Брак есть у арабов. А в исламе вот это совокупление, это и есть брак. Вам запрещены ваши матери для совокупления. Не, свободне, там же есть нахаца лела, то есть прелюбодеяние, запрет на прелюбодеяние. Так и ахча далли, ца далли, и процесс, то есть там любой хьакере наг ца иштта ма хуьлу иза. Цундела баш, вот этот процесс, и сам этот аят, его смысл там, ненаца ма хилла, йишица ма хилла. Вообще, ма гӀурт бу хаьа шуна, там, я поковырял это вот сейчас, там, мысленно, да, просто, да, ойла йича. ХӀинца яле аьлла запрет ма яц иза. То есть цу хенахь дӀахецабелла бу хӀорш любой, салам алейкум бохуш, да? И там ещё матеря и сёстры в это всё входят. И дара-кх ас тахана аьлларг, хьайн лаахь туьма ло, хьайн лаахь ши туьма ло, хьайн время яц, хьайн лаахь цхьа сахьт, хьайн лаахь цхьа бутт, цхьа кӀира ца хаьа суна. Иштта ю-кх цигахь. Согласно исламу, временный брак. Марханаш Аллаха. Временный брак обозначается термином мут'а, который дословно переводится как удовольствие. Это слово точно передаёт смысл брака, практиковавшегося до ислама. Мужчины, заключавшие его, не стремились создать долгосрочные крепкие семейные отношения, а желали лишь получить удовольствие от женщины. Имам Аль-Бухари в своём сборнике «Сахих аль-Бухари» приводит хадис, переданный от Али ибн Аби Талиба, в котором он говорил Ибн Аббасу, да будет доволен им Аллах, что в день Хайбара посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, запретил заключать временные браки и употреблять в пищу мясо ослов. Имам Муслим в своём сборнике «Сахих аль-Муслим» передал следующий хадис: «О люди, прежде я разрешал вам заключать временный брак, теперь же Всевышний Аллах запретил это вплоть до судного дня». Имам Ибн Хаджар аль-Аскаляни в своей книге «Фатхуль Барри» пишет следующее: Аль-Хаттаби сказал: «Запрет на мут'а подобен единогласному решению уммы, которой подчинились все, кроме некоторых шиитов, не принявших его. Тогда как достоверно известно, что Али передал хадис об отмене временного брака А при разногласии шииты ссылаются на мнение Али и Ахлюль-Байт. Также Аль-Байхаки передает, что Джафар ибн Мухаммад, то есть Джафар ас-Садика, спросили про мут'а, и он ответил: «Это и есть зина, то есть прелюбодеяние». Имам Мухаммад Шата ад-Димьяти аль-Бакри в своей книге «Ианату Талибин» пишет следующее. Также передается, что он, Ибн Аббас, читая проповедь в день Арафа, сказал: «О люди, поистине временный брак запрещен, подобно употреблению мертвечины, крови и свинины». Временный брак был дозволен в начале ислама, затем он был отменен пророком Мухаммадом, алейхиссаляту вассалям. И это стало единогласным решением всей уммы. Короче, нормально шайн дӀакхехь. Уже наложницаш бу, зударий бу, дилла дӀа метта боцуш, копейк ю тӀаккха уже. Цу хенахь дӀаяьккхина уже, догӀун дац временный брак. Нормально гӀуллакх хили вай. Доккха хӀун ду хьан, пича ца юьтуш, цхьа хӀума чекх ца долу церан. Временный брак был в начале ислама разрешен, бо. И затем отменили. Отменили в конце, 19 лет разрешал и 4 года, когда сдохнуть осталось, запретил. Пуч ца буьтуш бусалбанийн гӀуллакх ца хуьлу, миччахь битина, чу бохале, Ӏуьйранна арабевлла, сарахь чу бохале, царна пуч ца буьтуш, дӀабийша йиш йолуш ма бац уьш. Лулахо араваьккхина, цунна боху. Древнегреческий философ вевзичун, Фалес Милетский ву. Бусалбан Один из семи мудрецов. А? Бусалбан ца вай. Ца хилла, древний, ну, дукха хенара ву кхуьш. До нашей эры, там, 700 лет или 500 лет, не помню. Цо олуш хилла-кх иза: сожительствовать с матерью нечестиво. Массо а меттехь ма хиллий беспредел. Древний Греция. Греция вакх массо а меттехь, Нохчийчохь ма ца хилла цхьа беспредел. Хьан дайша дуьйцуш хезий хьуна? А? Нохчийн дайша дуьйцуш хезий хьуна? Нохчийн дайша дуьйцуш ца хезна суна. ТӀаккха тоьаш ду-кх массо а метте ма ву хьо, хӀун дан воьдуш массо а метте? Не, ас бохург ду хьуна, и культура Древней Греция ма хиллий иза. Со вообще кӀезиг бу гречеса, Ӏарбашца, культура, церан массаьрца, со дайша. Собар де, хьан летать, хьан Дела дац, собар де, собар де. Собар де, шу. Хьоьга ца боху аса, хьоьга ца боху, хьан Алла лета бохура аса ма хьуна. А, ну, иза ас бохург ду хьуна, распространённый оцу хенахь хилла ду-кх и хӀуманаш. Ваьлла шу. Не, не согласен, что хӀуманаш распространённый хилла аьлла. Из-за того, что там, 90-х годашкахь, 96-й, 97-й, оцу хенахь. ГӀалахь. Цхьа семья дац оха. Вешо шен йиша яц. Иза, короче, ну, цхьа хехкхеташ дац, встречать. Тайпан муьлш бара иза? Тайпа дарий церан? Тайпан цӀе а, Тайпанаш ца хиттира. Ва, веха сан вара, веха ма веха, но тайпа ма деза, но. ДӀавала, Ӏовдална, иштта хуьлуш бу, дӀавала, нехан коча ца оьхуш, собар де, иштта нисло, хӀун дийр ду, цомгуш нах бу вайна юкъахь. Бу, ну, ас бохург ду хьуна, и хӀума, Массо а меттехь хилла ма дай хӀума. Во все времена. Цо цхьа массо а меттехь. Дала и магадо бохуш лелийний вай дайша. Дала магадо шуна хӀара бохуш дийцина вай дайша. ТӀаккха цхьа дӀадаьлла, тӀаккха дӀадаьлла. Дац, бер дац. Ши чаьлла, ши чаьлла, свободно. Конечно, Дела свободно. А Дела поймал, а Дела свободно. И массо а меттехь хилла и боху, и нийса кхетам бац. Массо а меттехь цомгуш нах хилла, хилла, хӀинца бакъ бу. Так, цигахь и аьллера, аьлла, Къуръан чохь аьлла ду, аш лаьцна болу наха бусалба нах бу, и аьлла доллушехь лелаш бу уьш. ХӀунда аьлча уьш цомгуш болу дела. Нормальный нахана юкъахь хилла хӀума дац и, нормальный нахана лелийна хӀума дац. Связь дика яц хьан. ХӀинца ахь юьйцург цхьа частный случай ю, уьш хила хила мега цомгуш, хила хила ца мега ца хаьа суна. Но нохчаша, гӀалгӀаша лелийна хӀумаш дац, ва къоман ма дац, ша целый нах буй, через два аламига долуш, лелийна хӀумаш дац уьш, дуй, лелош дац, лелийна а дац. Лелаш. Суна доккха гӀо яц хьан, хӀара бидӀа йо, Ӏарбой цӀан бан гӀерташ, шен къоман хуу ала кийча волуш, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн муха хуьлу, и муха бичара волу те, и интересно ду-кх суна. Эша, хьан дайша голубой шал, ничего, хьан дайша голубой шал хуже бу бохуш болчаьрга ала хӀума дуй ахь, тӀаьхьа? Иштта цигахь мон хьайн дайшна тӀехӀоттийна шал шура, ничего, вот. Алло, вали, хали, цо ле, шаьш и хьалаьцча хенахь, и нах 96-й год боху, цо 90-й годашка. Нахера, цара и нах беш бу, боху, бусалба дино магош бара, я нохчаша шайна юкъахь лелабе аьлла лелабеш бара цо, я цомгуш бара уьш аьлла. Цу варианташах хӀуманах я царах аьлла хатта деш дара цунна. ДӀаваха и бохург дийша. Цхьа вариант шаьш хаза суьйли мотт, суьйли бу нохчийн мотт а, и хӀума шуьца буьйлабелла ю. Это. Тайпа тукхахь хьадийца боху вай цу нохчаша, цара йоху, хьоьга спрос йохур, йохур, доьхур ма е, а вай локху, хьо тхо тайпанах бен шу лелош бара аьлла. И йоккхур яц цара. Ай, хӀунда йоккхур яц, ай, стига? Ха, цхьа хаш дина хьалаьцна, цхьа воча яц йоккхур ю. Это. Ӏарбой бидӀа йоху хӀума цӀандан гӀерташ, шайн дайша бех бан гӀерташ, нохчий суна-м ца гина. Дела вазвар ца гина. Суна уьш нохчий ма ца хета, Дела воккхо, я уьш баа ма бац. Это, Дела вазвар бац. Дала магош ю бохуш, Дала хӀара де аьлла бохуш, доьху вай, дайша ца лелийна боху ас. Церан дайша лелийна тарло, вай дайша ца лелийна. Защищать деш уьш бу, церан дайша, значит, лелийна хьуна царна иштта нормально цара и. Вайна тӀехьокхуш и далахь, значит, церан порядке вещей ду и. И вайна тӀедилла гӀерташ уьш балахь. Царна юкъахь лелош хила хьадеача тера ду-кх и. Ала те, лоьга, хаттар де дара сан. Зикар деш берш, хьан дайша, зикар дина хир ду хьан нохчи валахь. Уьш голубой шал хуже бу бохучаьрга хӀума олу аьлча, тода а вуьйду сайца чу. Хьо юкъа голубой, я бохуш голубой шал иштта. Шуна юкъахь хилла голубой шал аьлча, чу олу. Хьо тойса царна хаттар жоп ду дайта цо. Халиф голубой хила мегаш дуй хаьий хьуна, бусалба динехь, официально? Запрещены вам бохуш дерг, цо интересно дийрина кхаьчначу. Запретный. Во-первых, цул хьалха запретный ца хуьлу иза. Во-вторых, ма яле аьлла дац цигахь дерг. Вообще запретный бохург ду. Иштта ялар процесс. Цул тӀаьхьа ю цигахь я цул хьалха ю цигахь. Вообще непонятно доьшуш. ХӀинца и зуда яцара тӀелан йолу, суьйле яра моьтту суна. Цо бахара кхин цо иштта запретить дина, тӀаьхьарена дӀа а са а олий. ТӀаккха Бухари хьахаво цо. Бухари ма вай 217 ду и 20 шо. Иза связь юкъера дӀа а отключить яра. Юха а важнаш бац, Ӏаббаса, Ӏали, цара цо дӀадаьккхина дац боху, я Абу Бакарса даьккхина боху. Ӏумар вац, тӀаьхьаренна цо цхьа хан ялалц мага а магийтина, юха тӀаьхьаренна Ӏумарса дӀадаьккхина боху. Ӏумарса дӀа муха даьккхина? Ӏумарега аьлла, иштта хабар дӀатоьхна цхьамма, Ӏелас бахара аьлла. ХӀо ислам чохь хӀума прелюбодейкаш хир бац аьлла. Иза хьан еза ма ло я, цуьнан царний иштта ма а до я, никахь до аьлла. Мутта олу цара. ТӀаккха юха цо дӀадаьккхина боху, шайна хаалахь ша и хӀума, и мутта динарг, ша наказать вийр ву дӀа а са а. Иштта дуьйцу вукху агӀор цара. ХӀора иштта дуьйцу, иштта ду-кх цигахь дерг. Бусалба нахана мега иштта дуьйцур ду, хьийза ду. Ну, связь, ма хаза, хаза, ну, цхьа чу веанарг вацара иза. Массанхьа лелош хилла, йо, нохчий зударш, нохчий зударий лаьцна бара иза. Аса яьккхина, официально Дала магадо шуна бохуш. Вешигахь хилла зуда дӀа а, цунах зуда еш, ваша велча, вешица развод дича. Е, аса, официально аса магийна ду ма ца бах. Просто хилла хӀуманаш, массо а меттехь хилла хӀуманаш ду аса дуьйцуш дерг. Да, да, окха, хилла хӀуманаш ма дац, Дала магош ду бохуш долу хӀума дуй кхузахь дуьйцуш. Дала магош дац, иза аса. Хир ду Аллахо магош, Дала-м дац бохург дича. Аллахо магадо шича яло, ваша велча, вешица развод дича, вешигахь хилларг яло. Ца мегадо. Е, сом, ас, и ма ца дийцу, Дала магош, официально магош ду аьлла. Ас просто хилла хӀуманаш ду-кх, жизни ду-кх, иштта тӀаьхьахӀиттаделла хӀуманаш ду-кх иза, нохчашна юкъахь ду-кх, массанхьа юкъахь ду и хӀуманаш. Нохчаша одобрять деш, нохчаша одобрять деш лелош хӀума дарий? Дац де, нохчаша одобрять деш ду, ма ца бах ас. ТӀаккха хӀара хӀума дуьйцучу яло пример ю цигахь, иштта пример ялош хуьлу иштта хӀума. Просто цхьа массо а меттехь дерг хилларг, цхьа массо а агӀор, цхьа муха эр ду, сортировать деш ду-кх и оцу хьадисаш тӀехь, хьаьнца хӀун лело мегаш дерг, запреташ, ша и цунах. Суна-м хаьа, нохчашна юкъахь хӀума дийца а эхь дуй хаьа суна. Ткъа хӀокху Аллахо магош дуй ша. Аллахо шуна юкъара тӀаьхьа дӀадоккхуш. Собар де, сан момент дийца, шен кӀентан хилла зуда, собар де, шен кӀентан хилла зуда яц, и хьоьга шуна юкъара эхь дӀадоккхуш ялийта ма боху Аллахо, эхь дӀадоккхуш вайтина пайхамар ма ву и. А хьуна гиний нохчашна цӀа шен кӀентан хилла зуда ялош гиний хьуна, шен шича иза а дайша ваха. Ва тӀаккха кхузахь Аллахо магош ду-кх и. Аллахо магош ду, да. Ас просто, ас бохург ду хьуна. Ну, дуьхьал Ӏарбошна юкъахь хилла. Дуьхьал массарна а, и до сих пор массо а меттехь долуш ду и хӀума. Ва и пайхамар иштта хевшна, тӀаккха кхидӀа хӀун дийца деза ду? Кхин хӀун дика нах вала беза цигахь, пайхамар а тӀехь иштта хевшна? Вон нах хилла хаьара вайн, массанхьа а бараш ду, со а ву. Зудчо шайн кӀентера йоӀ зуда хьаяккхарна разводить шайна ялийна буьйху хӀума дуй иза? А? Ду де? ТӀаккха Мухаммеда дина хӀума ду-кх и? Мухаммеда шайн кӀентера зуда хьаяьккхина ялийна-кх шайна. Шайн шича ялийна-кх цуьнгара шайн кӀентера хьаяьккхина. Да, цӀена хӀума дац иза, по-любому. Цу кхин хӀума ала ца хаьа цунна. И цӀена хӀума доций хаьа цунна. Хаьа хьуна, хьо нохчи волу дела. А хӀинца до, А суьйлий ши ма дацара хьалха, ши чалош, ши гимаш, да ма дацара. ХӀинца Аллахо магийтина ду бохуш, ялош ю цара ши чош, шайн тётканаш, разница яц хӀинца. Ну, вайна юкъахь чекхбер дац. Долуш ду, уже тӀедогӀуш ду вайна. Дукха-м тӀедаьлла хӀинца, вай чувеанчуьнга, тӀевеанчуьнга маршо могуш ца хотту, ассаламу алейкум ва рахматуллах, та-та-та-па-па-па-па-па-па, аьлла вале, вай, ты можешь уйти 10 километров, 10 километров уйти, вернуться и дуьйцуш Ӏаш хир ву-кх и салам. Нохчи вуй? А, Ӏарбо. Ва и ду-кх хӀинца, телефон тоьхчий, тӀекхаьччий, хьо маца вер ву, арабский мотт бийца, со нохчи ву, нохчи мотт бийца, марша вогӀийла, марша Ӏойла, иштта дийца аьлча, тӀавара хьан Делах ваьлла ву, хьо ву-кх Делах ваьлла, арабашна тӀаьхьа а ваьлла, тӀаьхьа а хӀоьттина, Аллах тӀаьхьа а хӀоьттина, йиъаш волу Делах ваьлла, хьо ву-кх. Хьайн нохчи Делах тийша, хьан нохчи мотт бийца боху ас. Дела боху, понятие, муха ю те шу? Например, Аллах, Дела, цхьа, ну, оцун понятие муха ю, оцунах? Тхан понятие, тхан понятие, тысяч, маршо, сори. Тхан понятие 8, 9, 10 тысяч лет вай нохчи Дела хилла ву, а церан арабский один из богов Аллах. А курайшиташи бог хилла ву и хӀу Аллах. Он решил других богов уничтожить, других племён, своего бога, своего племени курайшитов бога сделать Аллаха единственным. И добился этого, да, это великий человек, как Ленин сделал тоже революцию, да, уничтожил царей, расстрелял, он революцию сделал. И цхьа хенахь, цхьа хӀума дина, великий человек, да, в своём мире, в своей стране, в своём регионе. Но вайна тӀенуьйсуш ду цара лелийна хӀуманаш. Не, Дела бохург, хазийшинца. Связь прерываться, это новкъахь ву со. Хазийшинца. И понятие яц иза, Дела бохург. Иза буддисты, буддизм единственная религия без Бога ю-кх иза. Нирвана ю церан. Вай Дела бохург хӀун ду те, Дела? ХӀара ша дерг кхоьллинарг бохург ду-кх Дела, хӀара ша долу хӀума кхоьллинарг. И цунна подразумевать до-кх Дела. Дела боху дашна цхьа хийла маьӀна дина вай кху чохь, юха. Сайн хетарехь, ас эр ду, суна иштта вайза. Дела бохург да эла, да эла хуьлийла. Да ву и дуьйна ша кхоьллинчу хӀуманна тӀехь, эли ву и боху сан. Иштта цхьа понимание ю, хьан ша дерг и со, хьан ша долу Ӏалам суна гон дӀа а кхоьллина. Мила ву ца хаьа, гина вац, гур вуй ца хаьа. Цхьа хӀумано кхоьллина со, хьан ша дерг и боху. Представлять Бога, это значит отрицать его. Адам, маленько по-другому, чтоб звездочёт, ой, ой, звездочёт, смотри, ага, чтобы он понял. А звездочёт, хьажал, Аллах бохург, Илох, Эл, Ил, Ал, Эл. ХӀинца, можно сказать, Аллах — это шахиншах ала мегаш, иштта дац перевод ю. Бог богов, Эла, Эла, Ал, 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 Аллах. Ну, а вай да, де, ал, да гӀасташ муха, Отец Господь, Отец наш, Господь наш бохуш. Иштта да, Эла, это Отец Бог. Перевод ю-кх да, Дела. Вайгара, вайгара, вай эр ву-кх цара Аллах, Иллох, Иллах, Иллох, Элох. Эла боху. Еврейши, еврейши Элох ву. Эла, Эла боху. Ду, вай дош ду-кх и. Вай ду эли. Вай и тӀелаца цхьа жима хотя бы. Вай деш дац, вай мучуш ду ма хӀиттацара. Дала хьан шадерг кхоьлла а кхоьллина, со а кхоьллина, со кхоллар бахьана хӀун ду аьлла, дӀа тӀаьхьа ваьлла, хьо хьажа вур верш. Со шен кхоьллина, суна гонда ду, хьан дийца шен кхоьллина. Иштта хьайн кхиамаш бан волу кхо, тӀаккха хьайн Дела войзу кхунна, шадерг хьуна гонда кхоьллина ду, да, цо кхоьллина ду хӀуманаш чохь. Дохун хьара а хастам бо, иштта кхоьллина къа хьара. Хьан иштта йина хилла къа бохуш ду иштта. Кхиамаш беш хьал кхуьу адам. Стан хьо кхене дуьйла вай, хьан телефон шина вай. Космосе доьлху, хи буха доьлху, любой хӀума деш ду вай. Амма 1400 шо хьалха цхьа наха цхьа хӀумаш лелийнера, вай тахана нийса лелош дац, вай тахана новый хӀума боху, новый хӀума, а? Новый хӀума схьадаха боху. Цу хенахь лелийна йолу эмкалш тӀеховш дезаш ду вай тӀаккха по очереди. Ша волча сразу хочет, да? Омар Хайям вовзийчун, цуьнан цхьа стих ю: «Мироздание — это тело, душа которого Господь, а люди с ангелами вместе даруют чувственность, тепло». Хезний шуна? А, хезна суна. Иштта дуй те иза? И вай хӀора дац, цига дӀа ца кхаьчча. ВогӀан ваьлла, цхьа Халифа дӀа ца кхаьчча, хӀора дац аьлла, хезна дагахь. Иштта ду, бусалба нах, Аллаху алим олу. Аллах знает лучше. Баьхка ма била халифа, чекхвала ву. Иштта хьехамаш беш хезий нохчашна юкъахь цулли, ладогӀа? Девешин кӀант чу веача, могуш паргӀат хеттина, деша яьлла йиш ю боху. Майрачо олу, шича яло ма дина ду, цуьнга йист ма хила олу шега боху. А вай нохчашна юкъахь шуна хьал довза ма девзий боху, дина ма дина делахь а, сайн ваша санна ма хетий суна иза боху, сайн шичо. Цунах лаьцна эр дарий аша боху? Эр ду, иншаллах. Вай яцо ма-аллара, вай лаьтташ болу хьал, Ӏадат болу хьал, жиммала кхечу агӀор Ӏаммашкахчула. Делахь шарӀангахь яло мегаш делахь, вай ялош ца хилар билгал вайн хууш ду иза, ялош яц иза. Цхьадолу экаш долу, хьарам долу хӀуманаш дуй, масалан, цхьа редко хуьлуш, уьш вежаршна, йижаршна юкъахь, Ӏарбошна юкъахь, кхечарна юкъахь, то есть дуьнен тӀехь шайтӀан Ӏехабина хуьлуш долу хӀуманаш тӀе а хьукам хуьлуш дац. Девешин кӀанта, цунна маркхета а мегар дац. Иза а мегар дац. ТӀаккха чу веача могуш паргӀат хатта йист хила, то есть отдельно юьсур яц иза нагахь санна цуьнан молодший йиш яцахь. Отдельно юьсур яц иза. Амма иза цунна ялале мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза вуьшта даже, масалана, Я без хиджаба выхожу перед двоюродными. Это портит мне омовение? Просто если ты вышла перед двоюродным братом без хиджаба, омовение не портит, но грех зарабатываешь. Что тебе стоит одеть платок? Они для тебя чужие люди. Хоть ты считаешь близкими, они для тебя чужие люди. Хоть ты их считаешь братьями, хоть ты считаешь их выше, чем братья, но они по исламу для тебя чужие. И пред ним тебе ходить харам открытым волосами. Они для тебя как чужие мужчины. То, что харам перед чужим мужчиной делать, перед ним делать тоже харам. Из-за этого то, что вы считаете их братьями, выше братьями, это не имеет значения. Покрывайтесь перед двоюродными братьями тоже. И нохчийн къоман шичош юкъаметтиг дӀайоккхуш буй и нах, звездочёт? Не, иза бу дера, иштта. Цу и хӀума. Мерзкий хӀуманаш ду уьш. Чужие ба, чужие, тӀаккха оцу шичан цхьа зулам дича чужой хила безаш буй уьш? Бу дера, иштта хьатӀа безаш бу-кх. ТӀаккха хьажа, звездочёт, хӀинца вай дайша массо а зикар деш хилла бу-кх, зикар вай хӀума ду. А хӀинца и деш а дакъа а ду вай, хӀинца несан доккха дакъа ду-кх вай нохчашна. ХӀара къамелаш муха дойтур ду, кхача элла, ша кхача элла, церан кучамаш а баьхна, йовлакхаш техна лелаш йолу цхьа нах йоцу хӀума ша ца омаршка. Цара уже вай мер кӀел баьхкина, вай дайшна хӀун боху ду? Цара хӀун боху ду? То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе, в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. Кхарга ма ца олу кхара сий тӀе кхойдинай, важа дай. Вайга ма чӀогӀа дийца кхара сий тӀе кхойдинай. Оцу нахага вицхала бехк. Вай дайши сий дац мотташ тера ду кхарна. Церан сий тӀе кхийда мегаш долуш тера ду. Но тахана ас боху, хӀинца любой ю ша, бусалба бу боху нохчочуьнга. Хьайн ший тахана шу Ӏарбошка дӀамоттош, шу дайша юкъа голубой шал дӀайолу хӀумаш аьлла. Сам ю, Дела вазнор ю-кх. Шу нах яц аьлла йиш ю-кх сан Ӏарбошка. И царна тӀехуьттуш йолу, хӀара тумсо, хӀара татар, любойнаг вац, цуьнга хьайн цӀога ма дай аьлла йиш ю-кх сан. Шу асхьабаш, шу пайхамарш юкъа дӀайолу хӀумаш голубой шал хуже ю аьлла йиш ю-кх сан цаьрга, церан полностью бух бала сайн къамелан. Иштта къийса а ца луш, цхьа вовшийн кхета дезара вай. Тхо кхетта, сан мила, звездочёт, тхо кхетта кхара хӀун боху. Тхо хӀун боху, а? Шу дайша голубой шал дӀайолу хӀумаш ю аьлла, признать дай, шайца Ӏарбой бадан чу хьайийла боху, голубятный клуб дий вечный. 1000 чобалаш кӀант, 72 жиро йолчу цига дӀадуьйла боху, тхо дайшан тӀе нехаш хьакхетта. Ну да, цена, кхеташ. Ну, цхьа вовшийн къийсамаш боцуш, цхьа нохчий, нохчий цхьа барт хуьлу агӀо йича, дика хир дацара? Нохчий барт хуьлу оьшуш бац, нохчий шайн хӀуманна тӀе юха бирзича, шайн хӀуманна тӀе юха бирзича, нохчий зам барт болуш къам дац кху дуьнен тӀехь. Барт бан оьшуш дац нохчашна. Нохчий просто шайн хӀуманна тӀе дӀабаьхна. И шайн хӀуманна тӀе юха баьхкича барт хир бу-кх церан. Ну, эскар хир ду иза. Ас бохург ду хьуна аьлча, адам цхьа кхета агӀо, езахой цхьа хӀинца. Вовшийн цхьа тӀом ца беш. Вовшийн. Вай тӀом ма бе боху, звездочёт, вай вовшийн ма дай боху. Оха нах йоцу хӀума шен хӀуманна тӀе а хӀиттина, нах ма бай боху, вай шаьш ма дай. Ой, ма Ӏехадайта шаьш бохуш, Ӏаш ду-кх тхо. Дика ма хир дара и нохчийн цхьа барт хилча, цхьа масийтта часть елла-кх и Нохчийчуьра. ХӀара седина гуш ма ду хьуна дуй, звездочёт, хӀара седина гуш ма ду хьуна дуй. Седа? ХӀара муьлххачу хӀумано дина гуш ма ду хьуна дуй, хӀара декъарш, хӀара вай сена тӀехула декъаделла, тӀаьхьа ма кхуьу, кхуьу. А, да. Хаза хӀума дац, хӀара чӀагӀ хӀума ду. Вай цхьа барт ца хилийта, масийтта декъе декъа ду, вай барт хилчи, вай цхьа непобедимый ма дай вай. А вай барт ца хилийта, дина хӀума ду-кх хӀара ша дерг. ТӀаккха и цхьа барт хуьлу ала вай, еза-кх вай тӀаккха. Вай цхьа барт хуьлу. Непобедимый. Аьллачунна, ас хӀинца хьуна ахь аьллачунна бух бала бо-кх хьуна, хьажал, ас гойту хьуна муха де а. Эти космополитические доктрины, которые нам усердно навязываются, этот псевдоинтернационализм, не истинный интернационализм, о котором писал Ленин, и который состоит в том, что собственная нация, вначале человек постигает бездонность собственных национальной традиции, а потом уже смыкается и, как бы сказать, выходит на диалог. У нас ведь всё это воспринималось вульгарно, через голову, задом наперёд. И поэтому наше отношение к нации, мы должны нацию очистить. И стал организовывать эти джамааты. Эти джамааты вошли в конфликт с вирдами. И вот тот раскол Чечни, который мы считаем нашей замечательной операцией, так оно и было, в смысле раскол чеченского сопротивления и прекращение чеченской войны, в значительной степени стал возможным, исходя из такого соотношения исламского конфессионального фактора на Северном Кавказе, конкретно в Чечне. Я, кстати, в этом принимал участие. Если бы Россия, в данном случае российское руководство, не проявило достаточно тонкости и не провело это разделение между допустимым и приемлемым бессознательным этномифологическим исламом и исламом ваххабистским, если бы этого не произошло, неизвестно, что бы кончилось, потому что чеченцы вот, они действительно особый народ, они бы дрались до конца. Но вот это разделение двух исламов, одного ислама импортированного и сектантского, и другого, естественно, произрастающего на этих территориях, сыграло очень важную роль с точки зрения тех позитивных результатов, которые мы добились на Кавказе. Сан ши дош алийта, барт бохучун тӀера дац. И муха ду хаьий хьуна, и диъ мазхӀаб ду-кх, ханафитский, маликитский, шафиитский, ханбалинский. И шафиитский вайна прям чохь барт бохуш ду хӀинца. Цкъа зудчо цхьамма туьха хьакховдийна, Ӏаш хьакховдош туьха хьакхало, ламаз ду. Юха шозза-кхузза тӀаккха царна юкъахь дов довла, цо дов до майрачо, ца хууш хиллера олий. Ханафитский церан, и Сауди Арабехь, Катарехь цара лелош ду, церан ца дукъу и дац. Иштта и вайн чудеънаш, иза гӀазкхашкахула суьйлиш вай гӀалгӀай бен бац и лелош. Цара и чудеана ду. Иштта чуьра дуьйна дӀа барт ца валийна зудчун майрачун юкъара дуьйна дӀа. Иштта дӀадоьдуш ду кхара дуй. Вай хӀунда вай ваьш хаьржина ма дац и, вайна хьадеана ма дай и. Соьга боху хьо шафиитский мазхӀабехь ву хьуна. Ас хаьржина а дац и соьга, боху берриге нохчий бу, ткъа хӀинца хьо хила веза. Ткъа соьга боху иштта ас Илсхан Хьаьжин вирд доккхуш ду, хӀинца ахьа даккха деза. Иштта тӀедуьллуш дац хьуна, иштта хьадеана ду. И шафиитский вайна специально чуьра дуьйна дӀа барт бохуш бу. Хьан ша дерриге хӀума муха ду хьуна аьлча, вай тӀаьхье яц, царна йоккха проблема хир йолуш ю. Вай вообще бехдеш хӀума дукхар дуй, вай кхета ца кхета дуй, и хир ду-кх вайн тӀаьхьенна дуй, велишинца. Цхьаннига аса ма севлла шу, массо а марша догӀу шу. Халиф, и цхьаьнгахь и видео хуьлийти, иза дукха а йолуш, Пхьармато, шайн эфирехь латийра цо цхьа къамел, стаг вара шайн цхьа КГБ, короче, при высылке цхьа хӀумаш дуьйцуш вара иза, про джиннов. Халиф, хьуна хаьий, видео мичахь карор яц? Когда Пхьармат про джиннов что-то рассказывал, короче, он включал это видео там со стариком. Марша хьо, Дела марша хьо, Дела, сан дагам ца йо, муьлханиг сайга и яц, хӀун вар дара сан муьлханиг. Хьан скриншот я это, группе чу ас гойту хьуна. Это. Маршалла ду шуьга массаьрга. Хорошо. Буьйса йолчарна буьйса дика хила, Ӏуьйра йолчарна Ӏуьйра дика хила. Доккха маршалла ду шуьга. Дела маршалла хила тхуна, хьуна. Марша вогӀийла, Хизир. Звездочёт, хьан ладугӀуш вуй? Звездочёт, хезаш вуй ахь, бас, хоьттуш вара со. Хьалкаш ламаз беш ву, хӀара собар де. Халиф. Собар де, ду. Халиф, ас йоьйчу хьуна, Аллах. А, йон, йон. Да, это. Всё, да, весело. Все группы, что со? Всё, это всё, что? А чё ты сам группы? И звездочёт, ламаз дина ваьлла йо, чохь ву йо? Ойла ван, вежа хир ву. Маршо, цхьа случай иза гӀеча вара сан, цуьнга хозийча. Цхьа гӀунти вара сан, доттагӀа, жимачарна дийназ, чисто вай, селла дика, десятки раз селла дика хаьа сан нохчийн. Но, хьуна и Ханты-Мансийский цигахь, цхьа северехь ву-кх. КӀезиг бу вайнаш цигахь. Ну, вообще население там 2-3 тысячи, ша Ӏаш волу цхьа городок цхьа а бац, дага ца йохуьйра. Вуьшта вайнаш бу боху нохчий кӀентий, нохчий гӀалгӀай. Но абсолютно другие, молодёжь, даже уже тхан хенара абсолютно нохчий тера бац боху, цхьа арабаш хилла дӀабевлла иштта. И студент волчохь Харьковехь дуьйцуш, институтехь дуьйцуш волуш, и цхьа негрций, цхьа негр кубинец вара цуьнан доттагӀа. Ну, короче, идём как-то на улице, бо, цхьа пхи-ялх, цхьа гӀазкхи вара цу, цара цхьа хӀун йолу. Что-то там случилось, сейчас уже не помню. Дов даьлла. О, а цхьа гӀазкхичо баьрга буьйцийла шен боху, аж искры полетели. Так, звездочёт, хьан ладугӀуш вуй? Ву, ладугӀуш ву. Ага, аса цхьа балхахь ву со, и цхьа накъост хьаэца веана вара со, цундела отвлекаться до аса дукха. Хьоьга хазийча дийца гӀерташ вара со и момент, я. Так, оцу гӀункичу, оцу гӀазкхи, цхьана гӀазкхичу буьйтуьйхча шен баьрга буьйтуьйба, синяк яьллера, тӀаккха боху после этого. Аж искры полетели. Ша нохчийн маттахь, короче, ну, типа, ненах стиял, да, чисто мо хьакъ боху, чӀогӀа лазийна ша. ТӀаккха, делахь хӀинца кхин етти, Назад ещё там несколько шагов отошёл боху, шен негрий куьг тухуш, дӀавала бохуш, отойди бохуш, отступи аьлла. А буквально там 10 секунд и пхи-ялх вахьавелла боху и гӀазкхи. А метвинча, хьаьжча тӀебаьхкина нохчи вуй, а тулас ва. Ва нохчи вацара со боху. Шу мичара дойла? А нохчи вац, муха вац, чисто нохчи мотт буьйцуш хилча. Ва иштта хаьа, нохчи хӀунда ву ша аьлла. ТӀаккха неграс хаьттина боху. Уьш дӀабахча, хӀума даккха хьажа хӀума дуй, туда-сюда, уьш дӀабахча. Это что такое было? Да я заматерился по-чеченски, и это, оказались, услышали и быстро подошли, короче, вырубили этих. Ну, короче, мир лелхин бац, заодно перед этим ещё. Так, негр цецвелла боху. Ничего себе, вот так вот, я такого нигде не видел. А иштта буй нохчий, Элиша боху, хӀинца буй боху, а ран чу хоттадерг, да, хӀинца цигахь, оцу северехь, и Ханты-Мансийский округехь, шен вовшаш цхьа иттех, пхийттех нохчи ву боху, но абсолютно цхьа нохчи бу эр дацара ша боху. До чего мы уже дошли? За чё хьоьга дуьйцуш ву со. Вай всё равно хӀинца, иштта ситуация хилча, всё равно вай хоттур ду, хатта ца хоьцу, хьо бусурба ву, вац, иза ду, хӀун ду, мы всё равно нохчи вайхийча, мы заступимся, пойдём помогать. И это от нас не отнимешь. Хотя уже, видишь, люди уже задают вопрос. Шуна кхийрдел, в том, по крайней мере, что это уйдёт у нас, мы станем арабами, потеряем войну, нохчий потеряем. Это мы боимся, беспокоимся, мы вперёд смотрим. Да, мол, а не потеряем. Нохчий. Теряем мы, теряем зачёт. Вот это беспокоит, тревожит. Да, тревожно, но я думаю, мы не потеряем. Аш беш болу болх тоьар бу. Ахьаби иштта. КӀеззиг ду вай, кӀеззиг ду. Иштта кӀезиг хуьлуш ма бай уьш дуьххьара. И ду бакъ. У Ленина там было там три-четыре человека, у Мухаммеда тоже один был, там два-три человека в начале. Массо иштта хила бу, бан. Дала мукъалахь. Чингисханах раб вина хилла. Да, да, да. Ва алейкум салам. А чуть дальше было. А? Сюда был. Ага. А, ты дальше был? Да, недалеко здесь. А, со ладугӀуш ву шуна шуьга. Лехаг, хьо чохь вуй? Марша, хьуна хаза нохчийн мотт хаьий чисто? Школа Ӏамийний ахь? Ӏамийна шина сахьтехь кӀирнах хезар, хезар боху князь. Хин ца Ӏамийна, ши сахьт дара школа. Ну, всё равно, суна тхан вообще цара оцу хенахь, 60-е годы учительш ма бацара, вай цӀа даьхкина дукха ма яцара, нах, институташ яьккхина учительш вайнаш ма бацара. Цундела со уже где-то девятый, 10-й классахь волуш, уже в начальных классах учителя появились вай нохчийн мотт. Со хӀун хатта гӀерташ вара? Бун бохург. И конкретно хӀун значение йолуш ду? Типа, шалаш яц, и хӀун ю бун бохург? Бун, жӀаьли бун хилла вара, котам бун хилла вара, беда чу йохку бун хилла вара, гӀеза чу йохкуш бун хилла вара. Иштта даьхни, иза массо а хӀума, иштта чу ерзош бун, иштта хӀуманах алара кхин. Да, нийса боху ахь, нийса боху. Адамаш чохь Ӏаш долу помещениех а олуш хиларий бун? И бун санна, и елхьара, и иштта бун чохь Ӏаш бу, просто там цхьа неуважительный форме хуьлу, и там, и цхьа декъаза Ӏаш болу нах дац, иштта муха Ӏаш дац, цхьа бун чохь Ӏаш бу алий, дац, типа, Халупе, типа, ца халупе живут бохуш, да, Хизир? Да, да, вот и дуккха. Может, в древности там, допустим, 8, 9, 10 тысяч лет назад другое значение, может, имело всё-таки как жилище, как дом или страна, или место. Иштта хила мегаш дуй те, иштта хууш верг. Визарг Хьасан хӀинца дӀавеана, блин, с ним тоже не пообщаешься. Историк хаьаш волчун дуй, князь, эцу древний цхьа хӀума бала болчун хуур ду и там. Цхьа вай современный хьакхаьчча, эцун бала болчун дуй, алар и значение хӀу ю хуур дац. Цун и Ӏилма долчун хуур ду и там, и муха хилла а ду. Суна ца хаьа, бакъдерг иштта олуш хезар доцург дуй. А, у меня же есть это, Ширвани мой, телефон мой, со Ширвани Кутаев. Словарь, который шумеро-чеченский словарь, который написал. Тахана лакханда лацам интерес цунга. Князь, бун, бен, цунах цхьана от этого одно слово. Я предполагаю, да, бун, бен, ван, да, баб, что, ну, эти вот, я тоже предполагаю, что вот одно и то же значение практически. Сам вопрос, да, просто, который историки до сих пор не могут ответить, откуда шумеры явились. Они типа говорят, что они пришли с Дильмуна. Так, учёные предполагали, что в Бахрейне там где-то есть остров Дильмун. Вроде бы, по крайней мере, почти 100 лет относили, что к этому острову привязывали, в общем, историки. Но последние годы, это лет 20 назад, тергсван дагацдо, археологические там исследования, раскопки, всё показали, что в тот период там вообще никто не жил на этом острове, на Дильмуне. И моё предположение, хӀинца Дильмуна просто скорее, ну, хӀинца русский вариант писания или английский вариант, на шумерском, на хурритском, может, там имелось в виду Делан бун, Делан ван, Делан мохк, Дильмун, вот Делан мохк санна дац хӀинца, земля или дом Бога, Делан, Божьей, Божьего места, Божьего дома пришли мы, бохуш. А хӀинца вай кхин цхьа легендаш ма ю, даже в эти 1800-е годы некоторые учёные, путешественники, там все эти, которые писали про Кавказ, про чеченцев, чеченцы утверждают, что они Божий народ, их зачем-то Бог прислал, а для какой цели, они не помнят, бохуш. С Божьего там какого-то там, Божьей земли пришли, бохуш, да, отца. Вот всё это связываю, вот никак у меня вот эту связку. И цхьа кхо-диъ шо хьалха Хасанти Бакаевича я вот маленько начал обсуждать эту тему перед буквально закрытием этого Фейсбука. И так мы с ним не разобрались до конца. Такая легенда есть, конечно, что наши предки, как божественный народ, пришёл в Шумерии, шумерщикъи. Вуьш Ӏовдал нах хилла, уьш Ӏеха а баш лелабина цара бохуш, такой есть легенда. После этого ненавидели нас. Когда уже цивилизация начала у них, что ихних предков как рабов использовали. Да, и как Осмалы, когда археологи сказали, что там следов никаких нет, что жили тысячелетия назад люди, там вообще ничего не нашли. Я начал уже интересоваться в другом направлении, всё-таки, когда утверждали, что Дильмун — это в Бахрейне, там остров, оттуда пришли шумеры, бохуш. Приходилось придерживаться этой версии. Хотя я утверждал те года ещё и 20-30 лет назад, что всё-таки Междуречье, Месопотамию, ну, Шумер пришли с Кавказа. И вот получается, моя версия всё-таки вернее, что пришли с райской земли. Они же, их белые люди. А Бахрейн, откуда белые люди были? Ца хетар со, хӀун белые люди. С Кавказа хьабаьхкина шумерш болчу, они светлые белые люди, говорят. Да, светлые белые люди. Единственное, что просто они, одно из самоназваний, народ тогда в Шумере, в те времена там, ну, по-русски говоря, черноголовые, меш Ӏаржал дац, саг, гиглил, саг гиглу. Гиг, борг, лу, это там, саг, это понятно, стаг, человек. А вот гиглу, гиг, лу, иуду, я пока не знаю тоже, как переводится. Ну, получается, как черноволосый, черноголовый. В Бахрейне все тёмные были, чёрные, поэтому они не могли оттуда прийти. Да в Бахрейне тогда не жили никто. Вообще, да, бас, хенча. Климатические. Ламанхо, оча воя. И английский мотт, адо школе лелаш Ӏамош бу. Цо жимолчу хенахь Ӏамийна аса, хӀинца ма вахана хьайна хир. Тхан учитель тхо доьалгӀа классехь долчу хенахь маре яхара, цо тхуна Ӏамийнарг looking glass, dog, cat бохуш, и хӀумаш дара кхин, совдаккха, эццахь юкъахь маре яхара, дӀабелира тхан. ХӀокхахь бӀаьсса хӀокху Европе хьавеача, иштта школаш халкъ ду Ӏамош ду, для начальной ду, иштта Ӏамийний те аьлла хоттуш вара со. Школехь ца Ӏамийна ас, со балхаций дӀаса со лелаш хуьлу, некъаций, массо а меттехь бийца безаш хуьлуш бу сайн дукхахвала даккха, и постоянная практика со. ТӀаккха дика Ӏемар бу, практика яла дика Ӏемар бу. Дала аьтту бойла. ولا الضالين. Иштта хилла хьуна исламе кхечча. И тонкий по бусулба вара, Ибрахим. Олчо теру болла тонкий по шевек. Эршкрин болзам бойзи вай. Да, да, вай. По сунне. 90 год, ну, и начало там, конец 80-х. Цхьа хан яра вай хьалха-хьалха мир тоьхча, хӀун ду ахь вирро санна, мирчу стош бохуш дац и, мир тоьхча эхь хеташ. Юха «Пираты 20 века» цхьа кино юкъаяьлла. ТӀаккха ша мел верг мирчу лесто вуьйлавелла дона. И хан дагайогӀу суна. Тхи тимлой, яхьой, иза, дац, и хӀумаш дилла, вай. Ну, тонкий по, бусулба вар вацара хиъна дац, хица бе. Ас ши-кхо де ду, Telegram чу, да, чу ца валлуш, чу вал вай, чи звук йоцуш, цхьа а ма йоцуш, лаьцна, шу хуьлий хӀума, хӀун ду те? ХӀокху вай канал чу вал ваьлча, цхьа а дахеш воцуш, дуккха а юха-юха, юха-юха, 10, 15, 20 раз юха-юха чу вал веза ца. Маршалла ду массаьрга, шу дика хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш ву, маршалла. Дела маршалла хуьлда, Ибрахим. Иза проблема йолуш, тӀаьхьара цхьа кӀира микрофон хьал ца латийча, и звук ца хуьлу-кх, цхьа къамел деш, хезаш ца хуьлу-кх, иза И дукха проблема суна йолуш. Дерг. ТӀаккха цхьа активный со къамел деш воцу дела, и куьг ца ийдо ас, юха кхин и хьал ца летча куьг айдо, и микрофон латийта ас, ну, нагахь, иштта обычно хьал латайо со, и цхьаммо микрофон хьал ца латийча, хезаш ца хуьлу-кх, тоже масайтта иза чу ара а волу, перезагрузить йо ас, телефон перезагрузить йо. Цхьа изменение, и хаттар дийр ду бохуш, цхьа кхин юкъе ца гӀуш, Ӏаш Вот иза хӀума ду-кх ша, да, точно такой. Да, уже на Telegram спрос там яьккхина полностью. Ша Telegram ша, кстати, ну, уже пайда не яцара. VPN переходите. Ибре, как думаешь, всё-таки Telegram почему всё это отключили? Дагестан чо, нохчий чо? Абсолютно, цхьа грамм шеко яц. Ни капли. И ца боху, и хоьттуш вац со, Ибре. Ас боху, как ты думаешь, почему отключили? Версия. Сомнение, вообще ноль ю-кх сан, именно хӀара тема ю-кх. Да. Ноль каких-то сомнений. ХӀинцал ша йолу ИГИЛ цу чухула яжа а еш. 10 шарахь, короче, латтош ма ю цара. Кхин хӀун чӀогӀа, кхин хӀун хилла. Наоборот, ИГИЛ лахъеллачу хенахь дӀайоккхуш ма ю. Ну вот, видишь, начал же версии говорить, а то разница яц ма мала. Через Telegram. Не, разница яц, могу дать. Я имею в виду, цхьа грамм сомнений яц, и ца дӀахӀунда деана прекрасно кхета. Ну, какая самая основная? Версия у тебя, цундела кхоьчу со. В основном, я кху меттехь дуьйцуш долу къамел ду-кх. Дера канал яц, кхин цхьа а яц. Что там они там пишут? Мила ву российский, до ИПСО выпускать еш, цӀе яьккхира сан, даг ца йогӀу сан, журналист. Они общаются, он говорит, в Дагестане и в Чечне закрыли, говорит, туда, перекрыли Телеграм из-за того, что хуьрца беллаг доций. А, да, фери? Нет, первое, из-за канала Адат и Кадат, Адат один, говорит, да, основные критики, там, пятое, десятое. Леха, первая официальная версия, как бы через Телеграм, молодёжь в Кавказе и в Чечне, в Дагестане чеченская молодёжь взбудоражить, там, быстро, там, лучший способ, типа, вот, Телеграм, и пример проверили, вот это, когда в Дагестане, это, в турбинах, этих искали евреев, в Махачкале, это, в самолёте, типа, дуьххьара версия кхуьйсира цара, цул тӀаьхьа хӀун ду ца хаьа суна, ну. Ну, типа, через Телеграм, короче, всех паник взбудоражить, активный бахало аьлла, заглушить аьлла, там долира цара. Ну, это ИПСО они выпускать ещё, ИПСО, Телеграм, из-за этого, да, и основная версия, это, вай кху чохь дуьйцург ду, дин чуьра ара бан бохург. По просьбе имамов дац Дагестана и Чечни, наверное. Вообще, вол имам Чечни и Дагестана меттах ваьккхина. Оцу чу ма хаьа цара, гӀаьскхи маттахь хьехамаш болчу. ДӀакхайкхош бу. Ещё какие версии? Нохчо ма ца бохуш, кху чохь дуьйцу деш, да? Ещё это, ца боху, дера версия ю бохуш. ГӀаьскхи кхин версия ю. А, вай боху, да, я вай из этого канала, нашего канала, основная версия, я говорю, цхьа яц версия. Ну, Лёха, церан версияш ца, гӀаьскхи версияш ца юьйцу ас, вот сами как думаете? Ну, пока той, из-за нашего канала, из-за канала того, что вай кху чохь дуьйцу, Телеграм слушают, Телеграм слушают, говорят об этом. Царна новкъа догӀу гер ду-кх, 1500 маьждиг дина Ӏаш болу, уже почти дайга дин дойла шаьш бохуш Ӏаш болу. Столько денег бухать, и раз народ оттуда начал, уже будоражить начал, брожение пошло там. Неудобные вопросы начали задавать в мечетях, на улице, везде, в Чечне, Дагестане начали задавать вопросы по религии. Халиф, ялсаманиций тӀехь аса ролик яйтина. Дагестан тоже там частично прицепом идёт, и частично потому, что цигахь нохчий ма буй аш Дагестане, которые у нас тоже здесь. В Ингушетию, там, не знаю, Кабардино-Балкарию, ничего же другие не отключили. Дагестан и Чечня. Ну, это прицепом, что чеченцы, они в Дагестане проживают, и в Чеченской Республике в основном. А в Кабарде там до фонаря им это, да, религия там. Почему именно сейчас? Не, допустим, там, месяц, не месяц назад, не через месяц. Ялсман хазлаьа шуна цхьанна. Потому что уже этап дошёл до того, до опасного, короче, вот этих пределов дошло. Предела дошёл, да. Шун ялсмани дон, ца лаьа собар дала, сан ялсмани хӀузачун шу вайл. Мел хазий, мел хазий. Со конкретно хьехийна хилла, ялсмани яц суна. Относительно образа гурий сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. И дукха, и муха хеташ ву, да? Маша, Маша и Алла, Маша и Алла, Маша и Алла. И Алла тоже, и Секс, эротика. ЧРП, сийна бӀаьргаш болу йоӀ заказан мегаш дуй цига? Ду, и цоври ламан ху, хьажа, хӀинца и хӀума вахийна хьайн дега, ненага, доьзалга, ялсамане иштта боху. И муха дийца дезаш ду, и хӀума просто я лийца. ЮьхьӀаьржо ю, юьхьӀаьржо ю хазна, аса приход кхечча ба, даим хьажа бӀаьргаш болу йоӀарийца буьзделла, и сий бӀаьргаш берш заказ яй ба йиш ю те цига? Тера ду-кх, любой, да, через 70 одеяний, голени, белизна голени, да, я ца ю. По пятницам можешь на рынок сходить, а луъург заказать ещё шуко и принять образ любой можешь. Церан 40 лет дуьххьара вовшах ма кхетта, обнимать ца деш я. Оцун хӀусамнанас хӀун дан деза бакъйолчо, и 40 лет. Хьатта еза ца деза. Не попадёт. Не будет она так. Потом 70 лет, и ша процесс ю ба, и залли болу процесс. Так, и 73 ю уьш, масу уьш, 72 ю уьш. Представь, 7, 7, 49, 490, ну, 500 больше тӀе тоьхча. 500 с лишним лет, хӀинца круг баккхалц, да? Эхь дан ма ду иза, да. То есть, зудчо 500 лет собар дан деза, шел гури чекхъяллалц. Собар де, да, цо хьанна дӀаяла мегаш йолу, и 70 шо. Зуда хир яц цигахь. ХӀинца хӀара вахийна йолу, и хӀума дуьйцуш йолу, и шнир яц, и юккъе цига ял кечъелла, дац, кхетий? Вахийна юккъе. БӀаьрг хи дела, ма хаза ю, ялсамани. И мича йиш йолуш ю, Ибрахим, 70 лет хьо жӀаьле боху беш волчу нана тӀекхача юкъара вала йиш йий те, нана хьошалгӀа веанера иштта, юкъара вала мега. Уьш бан бац, хали. Это По-моему, иштта и процесс йолча, иштта хьошалгӀа вуьйцуш, пӀераскан дийнахь вуьйцучул безар вуьйцуш, цхьа иштта цхьа. Цхьа на летающем ковре делла цхьа иштта. И хӀума просто тӀе муха лоцур ду, Алиса, да, и хӀума муха, как? Аса хьошалгӀа цхьа вала, хьо хӀун деш вала, Аллахо тӀебиллина болх чекхбоккхуш вала, деза. И ду. Аллахо магийна долу хӀума ца магийна, хьо хӀун мила ву ала веза, да, тӀекхачахь, да, ала веза. Ду, да. Кхочур вац, цхьа тӀе кхочур вац, ялсаманехь ма ву. Ша жоьжахати тӀехь ма буй, эса, лахьа дӀабохуьйту. Да. Валла билла. ХӀокхарна и хабар дуьйцучарна цхьанне оцу хаза метте дӀавала лууш дан гӀуллуш дац, и ма хаьа суна дац, хали. Цхьа да цига вала лууш мац дац. Пока ша век Христос волчиг хьавогӀуш ву аша Европе. А, во, во. Вай Делан некъ, вара ден. Ищут защиту у Иисуса Христа. Оццул боьха хӀума дукха дела, Элас лело деза ду-кх. Духовенство Дагестана Пхьарматина чӀогӀа реза яц, испортил молодёжь бан Пхьармато. Ой, ничего себе, это когда? Когда это заявление было? А, церан духовенство яра церан, гӀазкхийн маттахь дийцича. И Пхьармат ӀацӀенехь шайн ялсамане баха кечбелла Ӏаш болу нах хаза нехан санна тешнабехк ма бе хӀокхо царна. Пхьармат, и что тебе ниспослал сегодня Всевышний? Яви нам. Марха догӀуш ву, марха догӀуш, вистхила дог ца догӀу, Пхьармат, марха гӀо. О, Пхьармат. Со антенна настроить еш вара со цигахь, почта еана, ца еана, хӀума яц пока еана. Аллах послал кусочек сыра. Мышеловки бая, Ибрахим. Пхьармат. ХӀумма яц, яц, и бакъ ца хилла, ца хилли. ХӀинца последний мода ю церан, дац, хьайниг, хьайн дин дийцахьа боху, дац кхин, хьайн дин ахь хӀун предложить до боху, хӀокхунна. ТӀаьххьара мода яьлла хӀокхунна церан, дац. Ну, они привыкли к иллюзии спасения. Они привыкли, что вот, что они до этого на что-то опирались, что было какое-то спасение, что была какая-то цель в конце пути. А теперь якобы этой цели нет. И вот они говорят: «Так чем же твой Бог лучше? Скажи нам, куда он ведёт, да?» И всему вина Пхьармат, что вот это закончил, значит, цель. На самом-то деле, Пхьармат-то это новый пророк. Он истину вам показывает. Вон нур леечеш, та тӀехула шун оцу ролик та гинай, цун тӀехула кхелча. Бра, эцах Христос волчу хьабогӀуш элира, кха, аьлчун, кхажа дӀахӀоттам. Цунах лаьцна хӀумаш ду, дуй, Халид? Ду уже, Христос волчу хьабаьхкина кефирши больнице охьавижина, хьалха нана доккху жаӀар долуш, церан карабаьхкича, церан зударий дӀанисвур бу ша бохуш, больнице вижина олуш хӀокху, цхьа вукху Европе, ан гойтуш. Астагфируллах. Хьуна Дала Вай, тхуна Дала Ӏела бакъо ю-кх и тӀам тӀехь тхайн наложница лаьтташ, хьо лаьттачи а, хьо а дӀанислур ву оха. Только по-другому, кхетий хьо? Хьуна а тӀекхаьчча, хьо а нислур ву оха дӀа. Хьармат хьо, шиа цхьаьна тӀекалтваьлла дуй? Кхетий хьо? Теша ду дера, хьуна а тӀекхаьчча, хьо а нислур ву оха дӀа. Хьармат хьо, шиа цхьаьна тӀекалтваьлла дуй? Кхетий хьо? Теша ду дера, хӀунда дац тхо? Шу еврейша кхо шо кхаьчча половой акт вступать дан йиш ю-кх йоӀца, уьш бийца, Библи еша, плач Иеремии еша, кхидерг деша, церан муха ю хьажа. Дера ду тхо полностью оцу Къуръанах и хьадисах теша ду тхо, дера ду тхо, магийна ду тхо, тхо Ӏаддуьтуш ца хилча, тхуна тӀемаш деш хилча, тхуна дуьхьал варт аьлла тхай. Могушалле Ӏаьржина дуй, новжнаш, вот тысячи а хила йиш йолуш ду тхо, иштта АллахӀ деллах тхуна. Кхетий хьо? ЧӀогӀа теша ду-кх, 4-й сура, 24-й аят. Хьо а караяхахь, кхетий хьо, хьо караяхахь, хьан зуда а тӀехь наложница цхьа а дац, дӀалелор ю-кх оха. Кхетий хьо? Дин дуьхьал ма вай хьо. ХӀорш дин дуьхьал бац, хӀорш шайн крест болуш, шайн цхьа вер йолуш, хӀокхара йийна еаниг. Кхетий, хьо вообще дин дуьхьал луьйш ма ву. Кхетий. Полностью оцу Къуръанах тхо тешаш ду, каждый аятах тешаш ду, аш шу а йийцахь шуьга хӀума далур дац. Тхуна хаза борша хӀумаш йолу дела, АллахӀа хаза борша делла-кх тхуна, шайн садаӀа, шайн зударий Ӏаэца, шайн ма-безза. ТӀемашкахь са ма гатлой, чӀогӀа зударшка уллехь хӀума ца хуьлий, тӀом бен цхьа интерес хилла еза, завелатте. Хаза нисбелла зударий. Ман хаза елча, почему бы и нет, если тебе Аллах дозволит. ХӀун ду цигахь хьо реза волча, а? Тхо чӀогӀа реза ду оцу суран 4-й аят. 4-я сура, 24-й аят. ЧӀогӀа реза ду тхо, альхьамдулиллах, тхуна Аллахьа елла паргӀато. Хьо дӀалела цхьа лелачу йолу, чу ека а ца екаш. Вай, тхуна да Бре, ед хьай, Кадыровс шишан тӀе хийш ваш ю со, Россию ца юьцу аьлла, ед хьайина ю вара. Больнице йогӀанар йо кефирш болчу аьмкал чишший, тминний молуш, Ӏайеш йолу финикаш юуш, петух. Хьалха доккха жӀар ду. Церан зударий карабахь, церан зударий дӀанислур бу боху. Юха, иштта со санначеран, иштта къамелаш дечеран а зударий а нислур бу шаьш дӀа боху. Аса-м шен хача эла, шен хачин дола дан таг хилла елара, иштта тегри хӀунда ца гӀуллера, шайн цӀоган дола дан а нах йоцучул. ХӀорш цхьа нехан зударий Ӏа тысячами хьа а бохуш, нехан зударий дӀанисбан гӀерташ бу. Представь, шайн зударий ойла яхьара кхара, шайчарна дола дан а нах ма яц шу, шайн зударий кӀелхьарбаха ницкъ ма бац шу, къотӀаллин хӀумаш. ХӀета шу Ӏайна зударий Ӏа баха гӀерташ ду те, со тӀаьхьакхуьуш базар яц цара. А валла, нет, своих они своим ничего не, чужим они могут сделать, своим они ничего не сделают. Чужим никому не может. Пилотники олура цара, пилоткаш. Иштта олу цара, цӀахь болу зударий бац жерош. Пилоточники. Да они же пилоточники, олу цара. Нах ма яц уьш. Уьш шайн задание хьабахкина нах бара уьш, цхьана дена, вы думаете, цхьана цхьа яра измениться бина бу уьш? Бац, мел вега уьш а, уьш задание бохуьйтуш бу шуна цигахь. Им оплачивают, здесь платят, хуьйцу цӀахь шайн зарплата доху шайн. Шайн болх беш бу шуна уьш нах. Не думайте, ша цхьа измениться дина, бац, цӀера дуьйна шайн царна тӀе Ӏедалан болх беш волу хӀумаш ю уьш. Хьайвахачу цига. И молодёжь с панталыги сбивать. Шен хачи дола дан йиш йоцучул котамо и къамел муха до со тӀаьхьа ца кхуьу просто. Шен хачи да ма яц цара. Я еана кефиршан ялха жӀар ду хьалха больница чохь нана доху ховш. Иза де вукхара гӀо дина больницехь бесплатно лечение йоху петух хан я шохунгахь ахча ма дац лечение, мудак ша майра йолу. Представь, яа хӀума ю дийнахь кхузчу чохь луш хӀокхунна. ХӀара хьакъ хӀун дуьйцуш йижина Ӏуьйш хьажа, кефирш зударий карабаьхча, дӀанисбан магадо тхуна. Оха чӀогӀа къобалдо. Ара а яьлла, хьажа тӀаккха, котамо майра, хьаяккха цхьана зуда. Вало, ара яьлла, хьажа хьайн хӀу чекхдолу. Делан да яц вообще нах. Цо юьйцуш йолу просто хӀумаш дац, ну, лоам бечу хенахь, зударий дага боху бах. ХӀун аьлла меттиг? ХӀорш цхьа. Ещё раз говорю, ма долуш, тес ма долуш, те белло вуй схьавайтан. Вот и аскаш белло вуй схьавайтан. Маца хетар ду шу? Думш дуьйцуш, Ӏуьйшуш цигахь там это аскашин белло вуй. Специально хьайвахачу буй в Европе. Шайн зударшца тоже, они тоже, ихний белло бу шуна, вместе они работают в паре. Маршалла ду массаьрга, буьйса дика йойла. Марша войла. Марша. Дела маршалла хуьлда. И музыка хьарам хилари, жив и хӀу яра. ХӀинца и картинаш, рисование, кхеташ, важа уьш хьарам хилар, цунах лаьцна вай леташ. Хьарам ша ерг ю-кх церан, по идее, дуй? Хьарам, выбораш хьарам ю. Нах хаж тасар. И йоцург дукха ду-кх уьш. Ша дерг ду-кх. Адам цхьа нормально шен коьрта болх беш долу, ша дерг хьарам ду-кх церан. Хьо раб хила эцал, рабаш долу, сов даьлла долу хӀума ду, иза долу хӀума хьалрам ду-кх хьуна, хьо раб хила везаш дац, иштта состояние ю цигахь. Выше раба всё это, да, тагут. Формат связехь вуй хьо? ЧӀогӀа дика тема ю шуна, можно плоды собрать на этой почве. ДӀайолае, тӀаккха вай хьовсур ду-кх и там. Вуй и. И Бен Салманан памятник яр-м дац церан хьарам, и хӀунда дац те церан хьарам? И тӀехь ма ца кхуьу со. Сурт дац иза. Цуьнан суьрташ оцу чохь дӀадиттина те. И кхин долу хӀумаш, шайн цигахь хӀунда ца къастадо те, и хӀумаш дац. Царна мегаш ду, Ӏарбошна дац, наплевать ду и хӀума, дуй, цигахь хӀуъ леладац шайн, салам, салам бохуш дӀалелаш бу. ХӀара вайнаш бу уьш, дуй, хьера а баьлла, хьо цхьана хӀуманна царца реза воцуш ахь цхьа вопрос хӀоттадой, вай стеклянный хилий, дуй, вай настолько, дуй, арат деш, дуй, къамел хӀокху кхечу ваха, хӀокхахь хӀара ма ду. Короче, хьан мозги чу а ваьлла, и переключатель юй там, и рычаг, там, и шен новкъа де хьуна дӀатоха гӀерташ, дуй, и состояниехь бу. Вай сабар де цхьа жима. Langsam. Тихо, спокойно, тихо, спокойно а ца дало, там, арат деш, дуй, там, этот, эш ма боху, хӀара ма боху, иштта ма ду. ДӀадуьйцучунна кхета а ца кхета. Шаьш аьлларг дуй, цхьа жима хан яьллачу хенахь, и противоречивать до кхара. Короче, хала адамаш бу уьш. Там, цхьа тупой, дуй, стеклянный глаз. ДӀабуьйлало. Формат, хьо хезаш велахь, смотри, вот эти адепты отмороженные. Церан цхьа къамел дечу хенахь, хӀинца музыкальный инструменташ, скрипка юкъа цхьа итальянец баьккхина кхин Германехь Ӏаш хилла в 15 веке. Я щас не помню его имени. Якобы стагана чу джин я иблис. Страдивари вац вуй, крутой скрипкаш деш ву. А, и вац, это уже позже было. Ну и якобы вот этот человек вот создал скрипку при помощи вот этой нечистой силы, иштта музыкальный инструмент цигара хьайохуш ю. Так ты им задаёшь логический вопрос, собар дайш, Дела воцчо цхьаммо хӀума кхуллу дуьнен чохь. Тут они раз, что ли, осесть до цара. А, иштта ца бохуш, что ли, начинают выкручиваться. Значит, и руками вот этого человека якобы создали туда-сюда. Ну, хорошо, ты соглашаешься даже с ними. Хорошо, давай я с вами соглашусь. Дальше вопрос вам, аьлча. Следующий вопрос, вот я какой задаю им. Инструмент иблисе кхоллитинш. И, например, и цо кхоьллина хилча инструмент любой чуьнга хьаэцна дӀалакхалуш буй. Дала цхьана агӀор цхьа талант ца елча, музыкальный слух ца елча, чувство ритма ца елча, лакхалуш юй инструмент. Цигахь логика хетий шуна аьлча, дац, на ноль садятся сразу же. Потому что звенья одной цепи, тот, кто создал этот инструмент, тот дал и талант играть на нём. А если это иблис, то значит, помимо Всевышнего, кто-то может ещё что-то создавать. Противоречие хуьлу цигахь. Иштта, короче говоря, тоже тема такая щепетильная. Гиркин за Навальный дӀавахийтина ма баккхара. На концерт Кобзона. Велла иза ли? Вийнах. Иракъолевала. Машалла, машалла, машалла. Да, вовше иштта кадоккхийла церан. Избавляются от отработанного материала. И боху, и снаш шахийча хилча цара. Да, Ибрахим, вовше кадоккхийла церан, Дала сих. Дукха хӀуманна в курсе варе, свидетели не нужны. Парма, цхьа откровение ца яа хӀинца. Аса хьетар, Аллах, оьгӀазвахчух ду пока что, короче. Пока связи волуш вац, настраивать еш волуш ву со, майдай, майдай бохуш. Цхьа а жал жоп луш вац. Может быть, проблема в IP? Может, IP надо какой-то ввести? Возможно, возможно. Формат, маршалла ду вега. Хезарий у нас дийцина темой про музыку? А, ца хезаро, маршалла. Дела маршалла хуьлда. В общении вот с этими, ну, отмороженными, да, и дуьйцуш, они якобы утверждают, что первый музыкальный инструмент помог человеку создать иблис или джин. Иштта тема йолу цара. Так, собар дайш, помимо Аллаха разве кто-то что-то может создавать, а аьлча сразу задний йоккху цара, иштта обходной путь лахбуьйлало тӀаккха. Нет, это руками вот человека создали туда-сюда, или отмазка йогӀу. Цара согласиться до, хорошо, даже допустим, аш и ба, ну, йина иблисо гӀо деш адамо. ТӀаккха инструмент овладеть, и лакха музыкальный талант ца еза, слух ца еза, чувство ритма ца еза. И дар хьалуш ю царна аьлча, эццахь на ноль ховшуш. Тоже такая тема. Аллахо елла ю, ша егга Аллахо елла ю, хомал, героин, кокаин, и ша йолу дуьнен тӀехь мел йолу наркотик, запретно, не запретно, Аллахо елла ю, ша егга. Соьга лой, масала, хӀокхаьрга хӀунда ца аьлла? Ца алло-кх, Аллахо елла ю аьлча, хьарам ю алалур ма дац. А ты докажи, что не Аллах. Я-то примерно, я-то прекрасно понимаю для этого. Это всё делается для того, чтобы уничтожить культуру, фольклор, все национальные традиции, обычаи, шайга кхечеран уничтожить дина, шайга кога кӀел бохка, массо а къаьмнаш арабизировать. Приём шервишем, это ничего нового в этом нет. И дукха вай кху чохь бохург. ХӀора дийнахь бай, Ӏалуьйху. Нет культуры, нет языка, потом ты превращаешься трёхсортового этого араба. Недоараба, Лёха, подчёркиваю, недоараба. Ну, потом он тебя уже как торпеду использует тебя тут, где там хотят, а потом говорит: «А не, это не араб, это арабский язык, это не язык», говорит, да, это не наш, блин, палестинцаш муха цара. Да не, вы чё, бохуш, ахьа будешь? Это арабские цыгане, бохуш. Да. Арабы второго сорта. Мы же первого сорта. Мы это не начинали. Мы против этого. Да, да, и дукха царна, и палестинцашна олуш дерг, да, цара. Отмазка еш. Да, не, это арабские цыгане.